Анжелика Челтыгмашева кӱннің сай таң чарир-чарыбастаң ох тоғысха сыхча. Ол Ағбан паза Таштып суғлар хастада пӱдірілген дамбаларны паза суғ синін иртен 7 час тузында паза иирде 19 час тузында кӧр парыбызадыр. Кӧп пе, ас па, че онҷа километр чӧр салча. Ипчі кізі Таштып пилтірі паза Перевозный аалларның амырынаң хадаанда. Пылтыр часхыда пу ох кирекнең айғасхан. Тоғыс кӧңніне кірбеен полза, пӱӱл чӧптезіг итпесчік. Амды ол 5 апрельдең пасти 30 июньға читіре гидротехническай пӱдіріглер хадағҷызының тоғызын толдырар. Пу кӱнге Таштып суғ пустаң арығлал парған, Ағбанҷа тізең, ам даа инче. Пылтыр ирте парысхан пус, пӱӱл орай арах кӧмес. Соохтарнаңар полар. Соохтар ӱр тудыл пари. Аннаңар пус таа орай парча. Кизек чирде пустар тыхтал парған тігде. Пока хорғыс андағ чоғыл, хорғыс чоғыл. Суғ кӧмес кӧдірілзе, ол ах парыбызар. Суғ улуғ нимес. Нинҷе-де кӱн мының алнында Таштып 1 метрге кӧдірілген, че ӱр тудылбаан, тӱс парыбысхан. Ағбан олох ла син ахча. Улуғ суғны июнь айда сағирға килізер. Анда даа дамба кӧрігҷілері суғ оңдайын телефон пастыра кӱнде ӱс хати искір турарлар. Пӱӱл Асхыс аймаанда ол тоғысха читі кізі алылған. Пии аймаанда пис, Таштып паза Орджоникидзе аймахтарында тӧртер кізі. Ағбан город паза Ағбан пилтірі посёлокта ӱзер дежурнай. Анжелика Челтыгмашева чир-чайаанның усхунчатханын кӧрерге, ағаа ӱгренерге тың хынча. Олох туста кізілернің аны айах чох ӱретчеткеннері паза кірлепчеткеннері тың сағыссыратча. Сӧп-саптарыңны, сіліг мындағ пістің чирібісті анда-мында тастабаңар, кӧріл парған чирзер апарып тӧгіп турыңар. Арғазынмаңар чыып турағаны, я, апарыбызарға хада. Республикада прай 91 гидротехническай пӱдіріг. 10 дамбада килкім тыхтағ тоғыстары иділ парған. Ол Хубаҷар, Улуғ Нонып, Арбыт, Аңҷул, Таштып пилтірі, Асхыс паза Катанов аалларны арачылапчалар. Пылтыр Асхыс аймаандағы Пӱктегі паза Ағбан пилтірі аймаандағы Весенний аалларда тыхтағ тоғыстары тоозылған. Пу кӱнде пір дее гидротехническай пӱдіріг хайығ чох халбады. Полғанында ла кӧрігҷілер пар.